BJP jindabad. Mondolni torof theke. Aji sir, tini bwswk family join khlai? Prai 38 poribarni 128 voter Bharatiya Janata Party ni sorkarno ebong party no hamjagwi je Takarjala mondol bai luaijak, jara kubuni dol ba kubuni party yakarwi phainai, borokno chwng khabai khubai lamsogwi naharo. Ekta mission, ekta vision, je Bharatiya Janata Party sudu kok bai simiya, samung bai Bharatiya Janata Party no borok jebhabe hamjago, je chini deshni Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi ji, chini rajyoni Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji no jebhabe borok hamjagwi, tini jagai jagai sudu Takarjala mondol simiya, jagai jaga o CPM Congress yakarwi jebhabe mane jono somudro phaima hai khe jebhabe twi kuwak twi kuwagwi Bharatiya Janata Party o joining khai tongo. Abo kaisa chini bagwi khub tongthokma din ba tongthokma sal. Je kubuni dol yakarwi chini samungno, chini sorkarni samungno, chini dolno hamjagwi jebhabe phai tongo, borok jotono jara tini phainai kubuni dolni, borok ekmatro no biswas je ekmatro Narendra Modi ji no je chini Tiprasarokno unnoyon khai mano, development khai mano. To aboni bagwi ang teisa hai hai norokni madhyome borokno khabai khubai chwng lamsogwi naharo. Chwng abono chini kaisa je naharmung je chini Tiprasa joto dophani borokno chwng ek logwi khainai, ekota khainai, unity khainai. Agami dino chwng samung khai thangnai. 200, ang, sorry. 38 family. 38 family. Voter hwnkhe 128. Chwng o BJP ro chwng boni samung kaham nugwi chwng no join khlaio. Ang khe bo party khai tongno agi? Agi emne Tipra Motha khlai tongo mane. Khe taboro BJP o je samung khlai kaham nai tongmani samung obono samung mane oro jaga join khlai kha ba. Aswk ba?